Fura kemfor fuain beggún ekkán zagat loi zai, añára uggúa bodda gorí mela gorí ere sú diyum ítarare. Ekkán iskul. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Onora beggún keén asó? Alhamdulillah, añí gom así. Te añí aijja aiccí de Kutufalongottún, añí hontor hottú aiccí de hoilé, zibá niki Rohingya National Education Board hoiyóre uggúa board asé. Onorare yar age ziín Rohingya fonná foribólla ki diyé? Kitab diyé. Endún aijja onorare uggúa háta ar uggúa holom onorare aijja ziín diyé, iín dibolla aiccí. Tóile añár forisoy óilde, añár nam Humayun Korim. Bormar Boulibazaror eçé Kutufalongot táki. Acá gorí onora yián loi arekbar aite, arekbar aiccúm diyéla sinno faiba. Te onora beggúnore ze hon háta de holom gín diya giyé, ín beggúne faiyé né? Beggúne faiyé de né? Tóile onorare e háta de holom gín diya giyé de, yar age zibá niki onorare Rohingya zubanor kaida kitab dilam. Iskul yián ot beggúne faiyé de né báiyo? Tóile e fonná, Rohingya fonná ziín asé, ín de asé ibár mazé lekíbolla holom ibá loiyóre. Beggúne buijjó de né yala? Tóile ibá añára onorare NGO ttún tura mura dile beci beci folo duwa. Eilla no beci óine. Toi ibá keéngori bade tuáñra? Cúde lekíba sai abar beci félaiba sai óine. Ibá becile noóile 5 tiya faiba de, kintu ibá sábai de 20 tiya hóros óiye, hoçé hóros óiye? Tóile ibá no beci aijja, aijja óite añára óine. Toi onorár eskulor nam beggúne zano né? Ki nam? DRFS eskul, ziyán kemp 26 or mazé asé eriya. Tóile onorá ere macállah beci cúndor gorí fonná foródde dahá zar. 1 to 9 foijjonto grade asé eskul yiánot. Tóile ere 1 hoddé ín óile ebbe gura gura fuain. Toi onoráre kessú añí hotá hoiyum, onorá hotá gín cúndor gorí fúniyo. Fisór gúnottú fúna zar né? Namata foribó fúnte háli. Onorá to eskulor mazé aiyé de ki goríbolla ze? Fonná foribólla ki goríbolla aiyé de? Fonná foribólla. Tóile fonná foribólla, fonná iín kiyólla fora foré de onorá zano né? Eé? Kiyólla? Sóiyi rasta siní faribólla, ekkán elóm hásol gorí faribólla, gom hóraf fonnán siní faribólla. Óine? Zendilla ehón kemfor mazé ekkán ki óiye, foristiti óiye de ki buli hoilé, gom elóm no foronor duara gom hóraf siní no fariyóre, ek nombóror mazé ehón ki kéla bari giyói, ki bari giyói? Eçé ziín niki zuwa kélara, 1S, bet, ikká dikká hondin kélara. Tóile ín baronor duara kemfor mazé arekkán bodda musibot aigiyói, ki hoi faron onorá? Zibá uggúa fuain kidnap goré de sinó né, tuáñra eçé goijjó né, kintu kemfo yiánottu hone kere? Mane fua uggúa loi zagói, 4-5 lak tiañ de, mare, mare fua ibáre, éilla goré de no goré? Tóile añára yiánottu, añára onorá to eskulor mazé ek ek zone ek ek bologottu aiyára. Tóile eskulot aite, eskulot zaite, baáre soilte, añára keéngorí ore kidnap ottu basi faribá, tuáñra zano né? Eé? No zaniba. Onoráttun ek nombor mazé ekkán kiyal gorá foribó de, eskulot zaite, mottobot zaite, dui ekzon fúañti za foribó, zaráre bafmaye berá di no fare. Ebbe gura fuain zará asé, taráttun bafmare hoó foribó de, añáráre eskulot zaite, mottobot zaite ki gorí diya foribó? Berá diya foribó, thaim, cútti thaim mazé berái aná goi foribó. Óine? Bidecór mazé hás gorí, añárar Arkanot to Bangladecór mazé ekká hom de, oinno oinno decór mazé gurattú lóti fuaindóre bafmaye berái de goi, bafmaye berái aná goi. Tóile fuain fonná foródde thaim ibár mazé bafmattú juab gorá faille ín goré. Tóile bafmare onorá yó hoibá, zodi bafma nái, tará ki goríba? Bollogottu zará fuain aiyé, taráre loiyóre hoçáiba fúañti, fúañti dola gorí hoçáiba. Eskulot, mottobot, modarasar mazé ki zaiba? Zaiba, óine? Tóile onorá zodi éilla gorí zod óile, kidnap ottu ki, mane zará niki fuain loi zagói de uggúa nái, kidnapping goré de, ínottú basi faribá. Tóile onorá, ehón añárar eçé kemfor mazé hás gorí e fuain kidnap goré de yián baré giyé de kiyólla buli hoilé, ekkán wajá óilde zibá niki zuwa kéla asé. Ki kéla asé? Zuwa kélar mazé maincé becá becá tiañ hárai félaiye. Tóile ehón íbattú súri no farer. Súri no farile mottor fua uggúa loi zaiyóre ki gorér goi? Etolla tiañ den hoiyóre tiañ loiyóre ki gorér íba? Tiañ íba loiyóre abar usúl goríyóre zuwa kélar de abar. Tóile ín kiyór duara edde hás gorí gom hóraf siní no fare de tolla, fonná no foré de tolla. Tóile añára, onorá zará niki ela ek kelas óite 9 dóri asó, 9 forí baade aró foribólla cesta gorá foribó. 9 foijjonto foríle yó no háribo, aró fora foribó. Tói onoráttun eçé zará niki zuwa kéla de manúic asé, ín dekíle hás gorí eçé sáid mazi asé, héd mazi asé, éilla ze honó onorár bollokon imam sáb asé, ítararé hoóiyoré sórkaroré ítararé dóra diyabólla cesta gorá foribó. Añára zodi ki, añárar ehón kemfor mazé bodda musibot solé de ekkán yían. Yíanor duara manúic bout fuain, bout maiyafuain, mane bout fuain fonná foitto nodi feçár bafmaye. Ki no di feçar? Eskulot zaite ki lidar goijjé fuaindóre, lidar goijjé tolla. Hás gorí añí mastor tarare hoiyum de, onorar elaka iyanor mazé ze honó uggwá eilla zuwa kéla de dekíle, hás gorí iyanottú edde kinna fina. Zuwa kéla de dekíle onorattú iyan sorkaror hañsé ki gorá foribó? Afil gorá foribó, mani ibáre riport diya foribó. Iyanottún eçé bicí gom kualar manúic eçé bollogor mazé, kintu ki biyé zuwa kélar. Tóile biyé ódde gom maincé ehón ki gorédde ódde kidnap gorédde. Tiyalla buli re. Tóile añára iyanottú basi tákiyum, aite zaite añára safety loi aiccúm, safety loi zaiyum. Ar dase aile honókiye zuwa kéla de dekíle, ustad ókkolor fóla loi zuwa kélar, bana dur hoiba de. Tuáñrar ustad dase zará hobar tará hoibo. Ar tuáñrar baf mare uciyari diba, óine? Fariba de né? Fonná cúndor gorí foriba de né? Tóile onorare añára mazé mazé saite aiccúm, fonná foré né no foré, Ruáingga fonná, ibá añárar báca. Ibá añárar ki? Añára onorare zibá uggwá cúde kaida kitab zibá dilam yar age. Ibá uggwá foille añára zedin matir, zedin hotá hoi, ín beggín lekí fori fare. Kintu añára Burmese English 10 bosór fori fori ettóttor kitab, ek kelasor mazé edún edún kitab. Ín fori baade yó cúndor gorí añára ekkán zut gorí ekkán kessú lekíyo no zani, fori zanile kintu mani buzi no fari. Kiyólla areggwá báca de tolla. Tóile ibá añárar nizor báca de tolla, añárattún ibáre cúndor gorí fora foribó. 2-3 mac aník onorá zodi ki mehénnot goró, incállah nizor zuban loi zediggín hotá hoó onorá ín beggín ki gorí fariba? Lekíyo fariba, foriyó fariba. Tóile Burmese English ziín forór onorá éçe zibá no buzíba, ibá añárar zuban loi ki gorí fariba? Mane translate gorí, mane word uggwá hoiyé onoráre. Mesal, banana hoiyé, kela. Tóile kela ibá banana mane añára kela de yían no buzír. Tolottú Ruáingga zuban zanile ki lekí di fariba? Kela hoiyére lekí di fariba. Endilla añárar zuban zodi cúndor gorí zanile, 1 mac 2 mac 6 mac bana, yá tuáñra eçé ho kelas zaire asó fuain, rum ibá ta? Sair kelas zaire. 4 bosór fori baade yó aijjó cúndor gorí ehón Bormisor mani no zanibe honikka. Zanibo né? Mane no zanibo. Tóile 4 bosór fori baade no zano diya. Ruáingga mane ho mac fori baade bana? 3 mac. Eçé yó tuáñra hono fottí din no fora, eçé mane sátta noile tinnúa sairgúa dubó galat gora de né? Tóile zodi fottí din fori faitté bóle 2 macor bútore complete fori zaito. Toi acá gorí de onorá cúndor gorí foriba. E camp 26 iyanor mazé, onorár iskulor nam asé, DRFS endanor. Toi mumikká aró zodi onorá nizor báca fori ori yián ekkán nam goró dóile, incállah yiáno ekkán faida óibo. Ar onorá to entan loibo de fura campor mazé añára to ehón 33,000 foijjonto fuain asé student. Onorá dhikká fuain eriya. Ín beggúnottún ekkú fadi entan loibo eddine. Entan loiyóre eçé ze fuagúa bála mark loi fas óibo ítararé fura kempor fuain beggún ekkán zagat loi zaiyóre añára uggúa bodda gorí mela gorí ore sú diyum ítararé. Ekkán eskulottún, yátoba ek rumottún, uggúa kelasottú ezzon óit fare, tin zon óit fare. Pothomot uçíye tháriye, noóile ezzon loile loit fare. Tóile éçe zai faribó de zará niki bála mark faibo ítara. Zará éçe zai no faribó, taráttun afsús lage fán gorí, incállah añára uggúa mojlis gorí, mumikká onorá entan loi baade. Mane ze fuagúa éçe zai no faribó, ó ma, ekká cúndor gorí fonná no fori, añí foittám bóli, aijja añí ki gorí faittám de, éçe zai faittám de, endilla ekkán afsús aibó. Te endilla gorí añára onoráre sú dibolla cesta gorír, mehénnot gorim incállah, onorá dua goríba, zará niki RNF r murubbi ókkol asé ítaralla, tará de asé onoráre ziín support gorér, mumikká zará aró gorí fare fán, tarálla ki goríba? Dua goríba. Buijjó né? Tóile ehón mastor sábe onoráre kessú hotá hoibo, English cúndor gorí ki goríba? Fúniba. Yián stop di félo. Hé?